Manyo Sutan Parpatiah? Manitahlah. Sambah tibo bakeh Sutan. Yo, ka bakeh Sutan sambah sapatah. Sungguahpun Sutan nan tarimbau dalam syariat jo hakikat atau di zahir dengan batin samo di dalam ampun. Ampun jo maaf dipabanyak, suko jo rila dipalabiah. Dek kato banyak nan salah, dek rundiang banyak nan sasek, namun kito basipaik gawa, Allah basipaik kadim, lai jo parundiang Sutan Jalang. Iyolah. Mangko jo parundiang Sutan Jalang, pihak di hari sahari nangko, antah hari ko nan baiak, antah katiko mo nan elok, sadang wakatu bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, saua tatagak angin tibo. Kok jamu lah datang babondong, sapokok mananti basamo, janang manantiang sangaik suko, panawa sagalo rindu ati. Tumbuah sarupo iko kini, utang dek kami sapangkalan, iyolah silang nan bapangka, karajo nan bapokok, minum jo makan basadiokan. Jikok salorong tantang itu, nan bak pituah Sutan juo, adaik limbago dalam malek mamakai si Rajo Janang. Tasabuik si Rajo Janang, tahu diheriang dengan gendiang, tahu dicaka dengan kaik, mato nyalang, talingo nyariang, nan jago labiah dengan kurang. Dek pandai janang manatiang, nan tahu digarak dengan raso, lah tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Alah dicaliak, alah dipandang, cukuik baisi cawan pinggan, tagak badiri bujang jo janang. Manatiang ka ruang selo, takanak kupiah di kapalo, lakek sisampiang tanun Arab gunokan. Manatiang nasi dengan gulai, jawek bajawek sadonyo piriang, lego balego cawan gulai, nan bak santano pajar tabantang. Teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek babilang tangan, heranlah mato mamandangi, umpamo ombak di lautan. Pihak kapado susunannyo, di tangah awan bajombo, di tapi siang nago baoyak, kiri kanan baisi langkok kasadonyo. Limbak nan daripado itu, aluran nasi nan ka tangah, jikok diinok dimanuangkan, asa mulo dahulunyo. Padi siranak rabun tulang, tumbuah di lereng kadataran, dijamua dek Puti Linduang Bulan. Ari paneh jamua balingkuik, ari ujan jamua takaka, masiak nan bukan alang kapalang, kariang dek singa paneh patang. Lalu ditumbuak jamua ka kincik, etan ka ranah Bungo Tanjuang, iyo ka lurah Sungai Janiah. Kalau dicaliak candonyo kincik, aia gadang banda batumbuak, nan baumpamo si anak roda, bapaliang tingkah batingkah, bunyi alu sauik-sauikan, cando tingkah talempong jauah. Jamua ditumbuak pantang batakam, diindang mangko baatah, ditampi mangko badadak, putiah bak putiah bijo limau. Takalo maso dahulunyo, sasuok bareh dijarang, panuahlah kancah jo kuali. Nan litak makan dahulu. Lah sampai ba parentah Tuan Guru? Alah. Nah, Tuan Guru. Lai. Ino sambah manyambah kapado Allah kakamalikan, majilih kalipan Tuan Guru samaso cako, tangkato tibo pulo ulak dari karajo nan pokok di silang nan pangka. Nan jadi ulak di karajo pokok silang pangka namo tu kini tantang jamba ka tangah. Kok jamba ka tangah, aia ni mintak diminum, nasi ni mintak dimakan. Tantang parentah mudo lah jawab, nan ka barimo kapado karajo pokok silang pangka, akan iko bana nan ka mudo pamuahan ambo. Iyolah. Jadi, kalau itu ni dikandak di karajo pokok silang pangka namo tu kini, iyo sajo kandak bari mintak balaku. Sungguahpun kandak bari mintak balaku namo tu kini, kalau iko cukuik tambah no. Bana bantah sampai Tuan Guru kapado Sutan Patiah. Sampai ni. Alah. Artinyo, tambah kita niniak sajo jamba gadang dan yang tinggi. Anu jadi buah carito niniak samaso cako, kok kandak biaso bari pintak biaso balaku. Artinyo, kok lai ka cukuik tambah no bana basarang samulo. Kan iko bana singkat niniak. Iyolah. Lah, itu buah dibari niniak, di ujan bapun, paneh barasa mantang ka sano niniak. Lah sampai ka samulo? Nah. Nah, samulo. Lai. Indak diulang panjang buah parentah samulo, diulang itu yang disabuik, sangkato samulo ka mantang kapado sasano, iyolah badak ka sano. Mantang niniak. Cak. Asam putiah. Entah, Mak. Ino tambah titah nan cako sajo jamba gadang dan yang tinggi. Samaso cako taranta di Sutan panitah bakeh ambo. Baa tibo nan di ambo lah mambawo bakato baiyo bajalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang sampuah nan manta simarapulai. Dapeklah kato nan saiyo di balakang kato sapakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka, sakiro-kiro bari. Lambak lampisan di ateh lantun, bulek sagiliang di ateh satiok niniak jo mamak sarato jo guru karapatan tangana, sampai patiah jo nan ka manta sampai kapado karajo pokok silang pangka. Sakiro nak basuri, tariah nak bunian, sampai patiah jo nan manta sampai kapado karajo pokok silang pangka. Sekian panitahan tibo kami, Sutan. Lah sampai, Tuan Guru? Lah. Satantang parundiangan ambo nan tarapak ka mamak tadi, ruponyo di mato mudo, kok bakato lah babawo baiyo, bajalan lah babawo bamuah. Aratinyo, kok kato bajawab nan ka manjawab, ka tarabik juo daripado badan diri ambo, kan itu, Mak? Iyolah. Kok iyo ka tarabik juo daripado badan diri ambo, kok lamah iyo babilang ka mah, kok panjang bacarek, singkek leleh. Ado, ado. Sampaikan, Sutan. Sambah ambo ka niniak mamak nan pai tampek batanyo, pulang ka bakuah babarito, langkok jo alim jo ulama, sarato urang cadiak-cadiak, inyo parsambahan ka pandanga. Mintalah, Sutan Parpatiah. Salorong jamba nan lah ka tangah, elok sisingo nan bak siriah, elok atoknyo nan bak gambiah, gamak sadang pacak tabao, tampan ado mulo tapakai, indak kacek di bacapa, alah kecek Sutan Parpatiah. Iyo. Taniaik ati nak mamuji, taragak nak manyanjuangnyo, tapi taraso kalu lidah manyabuik, pacah maripaik dek tuahnyo, jo batin sajo disyukuri. Iyo. Adapun kamudian daripado itu, apolah nan manjadi pintak jo pinto Sutan tadi, yaitu aia ka isi mintak diminum, nasi ka hidang mintak dimakan, supayo ditarimo dek kami sagalo alek nan duduak sabarang tagak sapamatang, kan iyo baitu bunyi parintah. Iyolah. Indak ado lai. Bak dek kami pihak si alek kini ko, pandai kicek jo Sungai Buliah, ka lilik jalan nak ka Padang, sadang babuek kami lai namiah, tangkok kini mamakan nyo saudang. Tapi samantang pun nan baitu, ulah dek duduak bapanonan, ulah dek tagak baparintah, rintang jo baso sapangkalan, mako lah sajuak kami tarago minum, lah kanyang tarago makan. Pulang parsilangan tarusan. Yo, lah sampai dek Sutan Parpatiah, lah sampai. Panjang panitahan Sutan nan tarapak tadi, indak ka dikulun ditikam jajak, ujuangnyo sajo ambo batik. Ulah dek duduak bapanonan, ulah dek tagak baparintah, rintang dek baso sapangkalan, mako lah sajuak kami tarago minum, lah kanyang kami tarago makan, kan baitu kato Sutan? Sabananyo. Apolah nan ka manjadi saik saponyo dek ambo tu kini? Ujan lah hari parak siang, talambek ayam bakukuak, murai bakicau manjagokan. Marentak padi gadang tiang, bacakak saduak jo pariuak, mandanga baso bapanjangkan. Bapanjang Sutan tantang itu, sian sajo sambah pado ambo. Lah sampai pandanga. Ulanglah. Ambo ulang kato sapatah, diambiak isi parehnyo. Marentak padi gadang tiang, bacakak saduak jo pariuak, mandanga baso bapanjangkan, iyo baitu tarusan. Yo, bana. Sutan tagamang kami tacaneh, baitu tando urang sahati, alamat tando barisan. Mako kini ko, kok sulek kami lah barapo ati, patuih lah badan tambang gabak, dulu lah manati, ka ujan juo mukiro. Indak ado lai, Tan. Kok iyo lai ka ujan, nak dirawoknyo kito sabalik, saralun biak jo galombang, samo makan alek jo pangka, alah sanang ati, Tan. Sutan Parpatiah. Ambo, Sutan Parpatiah. Panjang rundiang Sutan tadi, kok iyo lai ka ujan, nak dirawoknyo kito sabalik, saralun riak jo galombang, samo makan alek jo pangka, kan baitu bana ka jalannyo, Sutan? Bana. Kok itu malah pintak Sutan, patah pulo ka jaweknyo. Ditabang batang kayu kalek, jatuah batimpo ka tapian, marawok ka dalam danau. Jamba disatiang untuak alek, pangka biaso takudian, patambuan ka kami silau, Sutan. Lah sampai sabananyo. Iyolah. Ambo piliah rundiangan Sutan nan baganggam bana kato. Jamba disatiang untuak alek, pangka biaso takudian, patambuan ka kami silau. Iyo baitu kato Sutan. Iyo, baitu bana. Rang duduak pai ka pakan, mailia nan ajun labuah, bakain basariang basiak. Pangka duduak alek ka makan, bapikia kok baetong kangkuak sinan. Iyo, mano Sutan Parpatiah? Sampaikan sabananyo. Salorong bunyi kato Sutan, baalah bunyi nan tadanga. Alek makan pangka ka duduak, bapikia kami ka batambuah, kok baetong kangkuak turun naiak, kan baitu tadi? Iyo, itu. Kok baitu malah di Sutan, iyo pulo sinan kironyo. Ka bajalak-jalai bana antaro ambo jo Sutan, ka sinan juo katibonyo. Baa nan kini? Dibari aia ka piagam, pintiang sarumpun di subarang, basuah tangan isi lah pinggan, kami mairiang di balakang. Ayo, mano saudara? Ayo. Kok ambo ulang pulo agak sapatah, basuah tangan isi lah pinggan, kami mairiang di balakang, iyo baitu? Iyolah. Bia di muko di balakang, asahkan jalan sairiang, santudian kami sampaikan. Indak mambari pado itu, saba bagabun sanduaso, urang manaring bantuan palo, kok iyo manaring ka kami singkek, tunjuakkan itu ka salongosan. Memang Sutan Parpatiah. Ambo. Angku kapalo mandi angin, basisik kari sabilah, kapalonyo bismillahirrahmanirrahim, ikuanyo alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.